Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya dengan informasi saat ini. Kali ini saya akan membahas mengenai master limbat. Mungkin sebagian warganet ada yang penasaran dengan suara aslinya master limbat. Namun sebelum lanjut, alangkah baiknya klik tombol subscribe, like, komen, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Popularitas limbat semakin melonjak semenjak ia dinobatkan sebagai The Master Magician di salah satu acara televisi swasta Indonesia. Limbat sendiri bernama Salim Baba, lahir pada 6 Juli tahun 1972 di Tegal. Siapa sangka limbat yang kita tahu dengan ciri khasnya yang diam tidak pernah bicara ini memiliki gelar profesor sejak 2006 lalu. Dan ia menguasai 3 bahasa. Nah, di video saya kali ini saya akan memberitahu bagaimana suara asli limbat lewat video singkat berikut ini. Yang di sebelah rumah itu ya siapa dia? Bos.